Au cœur d'une terre baignée de lumière et pétrie de sagesse, là où les collines dorées ondulent sous le soleil levant et où les rivières scintillent comme des rubans d'argent, s'éveille le Fouta. C'est un monde où la vie palpite au rythme des troupeaux, guidés par les bergers, où les rires cristallins des enfants se mêlent aux préparatifs animés des femmes pour le marché. Les tissus colorés dansent au gré du vent, les animaux s'étirent paisiblement et les visages souriants des habitants racontent des histoires de chaleur et de bienveillance. Le Fouta, une terre d'histoire, de sagesse et de lumière. C'est ici que naquit Debo, une princesse au destin éclatant, dont l'histoire allait devenir une légende. Mais Debo n'était pas une princesse ordinaire, confinée dans les murs d'un palais. Sa royauté se mesurait à la grandeur de son cœur. On la voyait partout, son sourire radieux illuminant les villages. Elle jouait avec les enfants, partageant leurs jeux insouciants. Assise aux côtés des femmes du Fouta, elle apprenait avec humilité les traditions ancestrales, le tissage, la poterie, les secrets des plantes. Elle portait une attention particulière aux anciens, écoutant leurs récits avec un profond respect, et s'asseyait au pied des griots pour s'imprégner de la mémoire de son peuple. Les habitants l'aimaient profondément, non pas pour son titre, mais pour ce qu'elle était. Debo n'était pas une princesse ordinaire. Sa force, c'était sa gentillesse, son humilité et son amour inconditionnel pour son peuple. Chaque geste, chaque parole témoignait de sa nature bienveillante, tissant des liens indestructibles avec ceux qu'elle considérait comme sa propre famille. Un jour, la grande place du village se para de ses plus belles couleurs. C'était la journée des héritiers du Fouta, une célébration vibrante de la vie, de la culture et de l'avenir. Les tambours résonnaient avec une énergie contagieuse. Les chants traditionnels s'élevèrent vers le ciel et les danseurs vêtus de costumes éclatants tourbillonnaient dans une explosion de joie. L'air était empli de rire et de bonheur. La foule, en la voyant, éclata en applaudissements chaleureux. Des pétales de fleurs lancés depuis les toits pleuvaient sur elle comme une douce bénédiction. Un jeune enfant, les yeux brillants d'admiration, s'approcha timidement et lui offrit un simple bracelet tressé. Touché au plus profond de son âme, Debo sentit les larmes de joie monter à ses yeux et serra le précieux cadeau contre son cœur. Une voix s'éleva de la foule. « Princesse Debo, tu es notre lumière !» Emportée par l'allégresse générale, elle rejoignit la danse, se laissant envelopper par l'amour et l'énergie de son peuple, unis à eux dans une même célébration. Poussée par un désir profond de comprendre les racines qui la nourrissaient, Debo entreprit un grand voyage. Elle traversa les vastes étendues du Fouta, explorant ces paysages grandioses, des hauts plateaux balayés par le vent aux rives sinueuses du grand fleuve. Elle visita les villages les plus reculés, s'immergea dans l'effervescence des marchés colorés. Et partout où elle allait, l'accueil était le même. Des chants de bienvenue, des sourires sincères et des bénédictions murmurées par les anciens. Chaque rencontre était une leçon, chaque visage une histoire. Une vieille femme, au regard empreint d'une sagesse millénaire, s'approcha d'elle et lui passa au cou un collier ancien, lourd du poids des générations passées. Au fil de son périple, Debo découvrait la force de son peuple et l'amour infini qu'il portait à son histoire. Ce n'était plus seulement son héritage, mais un trésor vivant qu'elle partageait avec chaque homme, chaque femme et chaque enfant du Fouta. Son voyage la mena finalement jusqu'à une grotte sacrée, un lieu secret dont seuls les initiés connaissaient là le chemin. L'air y était frais, empreint de mystère et d'une énergie puissante. Alors qu'elle avançait dans la pénombre, le collier ancien se mit à briller d'une lueur douce et chaude. Sa lumière révéla sur les parois des peintures rupestres, des scènes oubliées du passé. Soudain, une silhouette lumineuse se forma devant elle. C'était sa grand-mère, une reine légendaire du Fouta dont le souvenir s'était estompé avec le temps. Sa voix résonna, douce et puissante. « Debo, ma petite fille, tu portes l'héritage de notre lignée. La vraie force n'est pas dans le pouvoir, mais dans l'amour. » Les peintures murales s'enrichissent, racontant l'histoire de femmes protectrices, de guerriers sages, d'enfants unis et de mains liées à travers les âges. Des larmes silencieuses coulèrent sur les joues de Debo. L'esprit de sa grand-mère posa symboliquement une main sur son cœur, lui transmettant une force nouvelle. « Va, Debo, le Fouta croit en toi. » Quand Debo se releva, elle était transformée, déterminée, lumineuse, prête à accomplir sa destinée.
Lorsqu'elle revint au village, l'inquiétude qui pesait sur les habitants se dissipa comme un nuage. En la voyant, rayonnante et sereine, le silence se mua en un souffle d'espoir. Elle monta sur une estrade, au centre de la place, et leva les mains vers son peuple. « Mes frères, mes sœurs, nous sommes la lumière du Fouta. Ensemble, nous pouvons construire un avenir plus beau. » Puis, elle souleva le collier ancestral. Une lumière dorée et bienveillante jaillit du joyau, enveloppant le village entier dans une étreinte chaleureuse. Spontanément, les familles s'embrassèrent, les rires des enfants fusèrent de nouveau et les griots entonnèrent une mélodie sacrée, célébrant ce moment d'unité retrouvée. Un ancien s'approcha d'elle, les yeux emplis de fierté. « Débo, tu n'es pas seulement notre princesse, tu es notre avenir. » Débo lui sourit, son regard balayant la foule avec une infinie tendresse. « Je ne veux pas régner sur vous, je veux avancer avec vous, main dans la main. » Une grande danse collective éclata alors, une célébration de la joie, de l'unité et de la promesse d'un lendemain radieux. Plus tard, au coucher du soleil, Débo se tenait seule sur une colline surplombant son royaume. Derrière elle, une douce lumière brillait, l'esprit bienveillant de sa grand-mère veillant sur elle. Ainsi, Débo devint une légende, pas par la couronne qu'elle aurait pu porter, mais par l'amour infini qu'elle offrit à son peuple. Et le Fouta gardera pour toujours la trace de sa lumière. Merci d'avoir suivi cette aventure au cœur du Fouta avec la princesse Débo. Si cette histoire vous a plu, n'hésitez pas à liker, à vous abonner et à partager pour que la lumière du Fouta continue de briller dans le cœur de tous.